Эксэйлэн таӵе куронэз: «Пичи чеберайёс но батыръёс» конкурсын вормисьёсты Эшъяськон юртэ ӧтёно. Ӧтёно эшшо одӥг пол визьзэс сынаны но кузьымъёс сётъяны. Сыӵе пуктэтсэ вӧлмытӥз удмурт эксэй. Озьы бере, пиналъёс но люкаськизы. Тани соос. «Пичи чеберайёс но батыръёс» конкурс элькунысьтымы нылписадъёс куспын арлы быдэ ортче. Нырысь быръён люкетъёс, собере йылпумъян ужрад. Но туэ пандемия сэрен конкурсэз выль сямен ортчытоно луизы. Быръён люкетсэ онлайнэ выжтӥзы. Быгатонлыкъёссэс пиналъёс видео пыр ыстӥзы, пыриськисьёс туж трос люкаськизы. Арня куспын быдэс элькунысь 170 нылписадъёсысь вазиськонъёс вуэмын. Нош со 300-лэсь уно удмурт нылпиос. Туэ нырысьсэ Татарстанысь но вазиськон вал. Устооссэ нылпиосты нимаз группаосъя быръизы. Ӵапак соосты йылпумъян ужрадын сӥлы каризы. Люким быдэс республикаез ньыль, кызьы шуом, люкетлы, кустлы: уйпал чеберай но батырез, лымшор чеберай но батырез, шор чеберай но батырез и городъёсты эшшо нимаз висъям на. И котькуд та группая ужаз куинь жюри. Куинь адями, кин озьы-тазьы, а кин ке нылпиосын ужамын. Жюриос 1000 пала ужъёсты учкизы. Куронъёсъя котькуд нылпилы видео пыр асэныз тодматоно, устолыкъя номер дасяно вал. Куиньметӥез уж — вашкала арбери сярысь удмурт кылын веран. Конкурслэн та люкетэзъя адӟиськиз, макем пинал вольыт удмурт кылын вераське. Вормисьёс Ижкар сцена вылын но быгатонлыксэс озьы ик яркыт возьматӥзы. Мынам нимы Мирослава, мыным 6 арес, ветлӥсько мон садике, улӥсько нош Олыпын. Туж шудо узыр гуртын. Ваньмыз сыӵе капчиен гинэ ортчиз, пиналъёс ӧз жаде, соослы вал тунсыко асьсэдыз возьматыны но, мукетъёсыз шоры учкыны но. Номинациосын но кинъёс вормизы, соос зэмзэ но туж синмаськымонэсь. И вожъяськисько сыӵе вот, сыӵе чылкыт вераськемзылы. Оглом конкурсын пӧртэм номинациосын 50 покчи чеберайёсты но батыръёсты пусйизы. Кузьымъёсты но дипломъёсты нылписадъёсы келялозы. Нош пиналъёслэсь тужгес усто видеоссэс учкыны луоз матысь дыре радъясьёслэн «Удмурт нылкышно кенеш» огазеяськонлэн ВКонтакте бамысьтыз. Анастасия Пушкина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».